Hello, my people, how una dey? And how una area be today? I wan specially welcome una to today's episode for Area, your number one TV station wey dey bring this one for una, na im be TV Go Tell. And then my name wey dey on top of your screen today, dem dey call me Parrot, the waka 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 specialist and your event mechanic, that Lugere boy. I am light. How una dey? And how una area dey be for una? And how una one or two dey be for una? You know say as we don enter this new month like this, a lot of things don dey arrange himself, and some people don dey try think of how they go take spend their Christmas. Okay, my people, as you take know say every time when una see me on top of una screen, I get one or two things to give una. So for you to know say today plenty things dey, just go our social media platform, go see wetin we don drop for that place, because today wetin we wan talk about dey very, very important. You understand? But for the meantime, we go go one short break, come back, and then when we come back, I go tell una one small story wey dey around my front, wey dey here. That is this one wey dey here. Then immediately after that one, I go come launch my matter for ground, where I go bring in one or two people wey we go just talk about one or two things. Then immediately after that, I go open the lines where me and you go talk a little bit about the main topic wey dey for ground. Oya, my people, make I no delay una. Today dey very important. Make we go come back for the short break. My name na Parrot. You still fit call me Parrot. Killer. Okay, my people, una welcome back from that small break wey we take leg waka. We don hear say small gbege just land for inside one Anambra State community because one small pikin wey dem leave for house make e play with him siblings, as dem just dey play, and those siblings dem bin give dem in charge of the pikin, say make una take care of the pikin o. Dem come dey play, dey play, dey play. Before dem know, the pikin come fall inside bucket of water. Come fall inside bucket of water, come die. Na the pikin be that. Pikin wey dem keep am in charge, make other children take wash am. Dem run come leave am, pikin come fall inside the bucket of water. Right now, a lot of people dey talk say, ah, e be like say either the pikin something bin dey worry am before, or wetin bin happen, or how manage pikin go enter inside water when nobody see when the pikin dey enter inside water. My people, make I use this opportunity to talk to parents first. Parents, nobody go fit take care of your pikin more than you. Nobody, make una hear me well well. I be papa, I be papa too. Nobody go take care of your pikin better than you, papa and mama. No trust anybody say you wan go somewhere, come back, tie am for back. A lot of things dey dey wrong with our generation, but we dey think say na normal thing. Now carry pikin go drop somewhere. In those days, our parents tie us for back. In those days, they go carry us go anywhere. In fact, one of the reasons wey most of us sabi make noise well well till today wey dem dey call us parrot, na because our mama dey tie us for back go where dem dey do gossip for inside market. Na there we come even know as dem dey talk too much. And sometimes we dey neglect some fact say as parents, our number one priority na our family, that is the children. May the pikin soul rest in perfect peace. Make we also take caution. Okay, one Mr. Ezekiel last week Saturday nearly die for Abuja as he go to thief NEPA cable. That one nearly. So people come say, ah, at first dem think say the person go to go kill himself ni o. But as he come go there, dem come see torch for ground, come see other things for ground. Dem come know say, ah, this one na thief, he wan go thief. Na make dem come catch am. But before dem go catch am, dem say e no too die completely o. But the light carry am dance kukere. Dem go draw am for backyard. Say e get luck, but man, if you survive this one, make you no ever think of stealing again. Because the thing do am bad bad, the thing shock am well, e electrocute am well well before e come push am comot. Pia! My people, make I tell una for free, make una stay away from vandalization. Make una stay away from something wey no be your own. Now, NEPA people, dem don train dem on how to do this thing. Dem don tell dem, okay, how to cut this thing, where to touch. You wey you don dey see say na normal tension wire, abi na normal house area wire, you wan go cut am. Dey very, very careful. Your life dey very important to people wey dey around you. Una dey hear me? Una dey think say, okay, my own, I go do am, I go run away. Your own, you don do am or you wan do am, the day e go cast you. You hear one adage wey dem dey talk say, 99 days for the thief, one day for the owner. Una still remember say on top of this Adamawa bridge, before people go dey comot our pipe wey dem put to protect people from falling down. Okay, dem don put am again. Now this time around, the put wey dem put am, dem don put am with security. Go comot am. My people, your life dey very, very important. Make you dey very careful. Stay away from transformer. Stay away from cable. And those of una wey dey like do bypass, those of una wey dey like do NEPA bypass, the day e go catch, the day e go catch you too, the day e go put una for trouble. Una think say NEPA, okay, no worry. Before una think say na advert, make una dey try am. We go meet for the other side. Make una continue. Now, make we enter a little bit into relationship matter. We don hear say one man for Kenya, e don beat him wife because the wife come back home late. E beat him wife, beat him wife, beat him wife. E come even lock the house help outside. When she tell am say, where your madam dey? E say madam just comot to go do one or two things. Oya na, madam come dey come back, come see house help outside, come tell the house help say, ah, why you dey outside? E come say na oga lock me outside o. Say e dey vex say e never come back house. Madam now wan form say na my husband, na my husband, I know my husband. She come enter inside house. Na so the man come vex, come carry big thing, come hit am for head. Before dem go rush am, before dem go do one or two things, the woman don die. All because the wife come back home late. Now, I no be guidance and counseling adviser, abi person wey I go fit say, okay, marriage this, marriage this. Me, I no too know plenty things. I just get few years marriage experience. But the small thing I don learn from our parents and from my own parents be say marriage na endurance o. And make you see say forever dey very far for you to just marry anyhow person. Some people na go say, "We always change, we always have to change you." And you, when you think say your wife na punching bag. Una hear yesterday, Bishop David Oyedepo dey talk say, if you feel say you sabi fight, make you go register for boxing or for sport council. Say, okay, you are a good fighter o. E better make you dey fight for money than you dey waste your strength. Make una stop to dey beat woman. Make una stop to dey raise una hand dey beat woman. And women, make una stop to dey beat una husband. E get some women wey sabi beat their husband. All e no good beating. As far beating is concerned, make una no beat una sef. If you feel say the wedding never do una, make una report the person to him family. If una feel anyhow, the family go advise una on what next to do. And you dey beat each other. Now make una hear wetin happen for Imo. This boy don go put something for inside im girlfriend drink for inside Imo. See the girl, fine girl, fine girl, no pimples. E don go put this something inside the girl drink, make she drink. This 34-year-old man, identified as Ifeanyi Ezenu, he don go put am, im nickname dem dey call am Emeka. He don go put something inside drink. As he put something inside drink, for im girlfriend drink o, inside hotel, he come rob her of everything wey she get. Everything wey na her own, the guy carry everything. Now dem don catch am. Now she don wake up. Now wahala don gbe. It's no more into a relationship issue now. Federal government don put hand for the matter. That is, law enforcement agent don put hand for their relationship. Meaning say only God know how far they go serve their breakfast. We don also hear say one woman, they don drag am go court because she don go use money wey she steal send her boyfriend go UK, that is United Kingdom. This woman wey dem identify as Busayo, Dem don drag am go one Yaba Magistrate Court for Lagos State because she fund her boyfriend make e travel all the expenses to UK with the money wey she steal. So now, make we compare the two news. We go call am love is blind, or we go combine, we go say, okay, we wan combine the two news now with the one wey drug im girlfriend and this one wey steal money send her boyfriend to UK. We go say now love is blind, or love get eye but you no wan use am, or love is wetin? My people, matter dey for inside court as we dey talk to una right now. Now, before I talk about this last one, make we hear this one. One Mr. God's Gift don beat im daughter. E beat im daughter. E flog im daughter till the daughter die. Because him na one strict father. Wetin be the girl crime? Because the girl enter their neighbor house. He say strict father flogs his daughter to death for entering neighbor's house. Yeah, a 25-year-old strict father. See that kind young man, 25 years old strict father, don beat his own daughter. Hey! For Delta State to death, all because she enter neighbor house. If to say beating like that dey truly truly do, people dey for beat, me I for don go since. My papa dey flog me for playing football. My papa dey flog me for not playing football, for not participating in sport in school. My papa dey flog me for no reason. If my papa flog you and you cry, e go flog you make you no cry. And if your papa flog me and I no cry, e go say, okay, the cane no pepper me, so e go still flog me again till I cry. If you tell your father thank you after you finish to eat food, he go flog you say you no kwan down like this, say daddy thank you. If you come chop, you no tell am thank you. Oh, which one na those days parents? But if you come to think am, those days parents, e get how dem dey flog you. If dem say okay, you don dey used to the cane, they go give you punishment. Ride bike, frog jump or pick pin. You can see akatuka machine. Baba ki hankuri, baba ki hankuri, baba ki hankuri. You come beat your own pikin just because he enter neighbor room. You beat am till the pikin die. Which kind heart some parents dey get? In fact, for those of una wey una get a house help, una dey beat una house help anyhow. Anyhow, wound the house help, come cover the house help mouth, say make you no talk, no tell anybody, no do like, if you do that, I go kill you. Una do o, una well done. Ku duke yaro, yaron ku, ku ta dukan shi har ya mutu. Haba. Wani irin, which kind correction you wan correct pikin like that? Well, una dey try o, but e dey say make you spare the rod and spoil the child. So no be rod you suppose dey use now. Discipline pikin no mean say you go beat am till the pikin go die. You get plenty way to discipline children. Abeg. Now, welcome to December, the month of heartbreak, the month of unnecessary issue in a relationship where people go just vex, all because they no wan buy you Christmas clothes, they no wan take you out, they no wan do anything. Welcome to that month. Because three men for inside Ekiti State, they don catch them as dem steal plenty goats. Now, you go dey look for your chicken, you no go see chicken. You go look for your goat, you no go see goat. You go look for your boyfriend, you no go see boyfriend. You go look for your girlfriend, you no go see your girlfriend. Your husband now go dey begin tell you one or two things. My people, wise up this year. Three men. One na 34 years old, the other one na 35 years old, the other one na 42 years old people. They don go steal goat. We don enter the period o. Make una wise up, my people. Make una wise up, my people. If e get one picture wey dey trend for social media, the woman go buy pink color, come paint all her fowl with the mama, with the papa, and the small small fowl. She go color all of them pink. So by the time they see the chicken for main road now, they go say, "Ah, ga kaji maman Pinky, ga Pinky, kaji maman Yusuf." See, e better make una wise up. And if you get those kind animals when if dem comot, you no go see dem till midnight. Make una look for rope or chain, tie dem now. Because this month, anything can happen. Make una dey very, very careful this month. If you see your boyfriend dey begin quarrel unnecessarily, just keep quiet. I'm sorry. No talk o. He wan run, he wan japa from the relationship for no reason. Because this month, unnecessary breakup, ni na zan kira ki, miss call guda biyu ba za ki ɗauka ba. Yanzu in nake cikin damuwa fa, haka zan kira ki ba za ki ɗauki waya ba. A ni gaskiya ni ba zan iya ci gaba da wannan soyayya nan ba. Don Allah mu rabu. Hey, Christmas ne fa, kar ki yadda. Ki ba shi hankuri ku zauna. Ki karba shi naki allowance. That is your relationship allowance. Unnecessarily. And mostly na guys go go. Girls, make una dey wise, make una wise, make una wise, make una wise. Okay, on a very sad note, as I dey come office, I see one accident today. My people, as we dey enter the month of love, month of sharing, month of December, make una dey careful with the way when all these tricycles dey carry una waka up and down, all this keke, all this bus, all these talents. If una see person dey speed, use your head, tell him to stop. Kun ga wani mashin ma ya wuce ne a gaba yau na, wuuu, ah, ah. Ina za ka je? Aka ce sauri sai Allah. Kuna cikin keke, kuna bayan mota, kuna cikin me, kuna gan direba na mikewa na pi, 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 pi. Sauri ina za ku je? Ko ina za ku je, gwanda ku iso a lafiyan jiki akan ku iso bayan kai ku asibiti, Allah ya kiyaye. Amma don Allah, kar ku yarda wani na gudu da ranku a cikin mota ko a cikin keke ko a cikin meye, sai ku yi shiru ku ce kuna sauri. Aka ce sauri sai Allah, don Allah ku yi hankuri. Wayansu mutane da suna tuki nan fa, kila suna da wani damuwa a gida ne fa. Sai suna tuki, sun manta mai suna tuki da gudu, ku dinga tuna musu. Kowa na cikin wani matsala ɗaya, biyu, ɗaya, biyu, ɗaya, biyu, amma Allah zai taimake mu. Allah ya sa wannan wata ya wuce, kara kowa ya yi kuka, kara kowa ya yi komai, sai murna, murna kawai. Wetin I dey talk for our native dialect, I dey talk say, make you know say people dey go through a lot. So somebody fit dey drive on a high speed without even knowing say him don dey even enter 100. Na you go tap am, you wey get head, you go tap am tell am say, "Baba, na ka rage gudu, stop to dey run, reduce your speed. Where we dey go no go move. No be say if we go fast fast, they go shift Mubi enter Cameroon. No be say they go move Hong, meet, put am together with Gombe. Everything dey where e dey. Make you no rush. And if you know say you dey hurry, leave your house in good time so that no matter how, you go reach where you dey go." Abeg, my people, this period, make we dey conscious. Much later for my show, I go tell you now wetin happen for just the last concluded Laugh in Gilead. But for the meantime, make we go this short break, come back, and I go bring one or two guests wey dey part of my story for later. My people, make we go come back. My name na Parrot. Tino Sax on the mix, on the mix. School. Work. Zaman lafiya muke biɗa. Addu'a muke Ubangiji ka taimaka. 'Cause without you no matter what we can survive. Kashe mu ake ga gawaki a kasa fa. Abin da zafi fa. United we stand, divided then we fall. This country don change, omo no be like before. The rich getting richer while the poor getting poorer. E don tey wey we dey hustle, but money no dey show. Mun gaji da talauci da rashin zaman lafiya, share batun addini, taho mu zanna lafiya. Ga al'umma na fama da rashin lafiya, idan ba bai tuka ba shin wa zai mana ta'aziya. Zaman lafiya a yafi zaman sarki, ga talakoki sun zamo abun Allah sarki. Kamar ciwon mutuwa abun babu sauki, muna fama da yunwa ga matasa babu aiki. Zaman lafiya muke biɗa, muke biɗa, muke biɗa. Addu'a muke Ubangiji ka taimaka, ka taimaka, ka taimaka. Domin kai ne karfin talaka, talaka, talaka. Kashe mu ake, ga gawaki nan a kasa, a kasa, a kasa. Word, da ido ɗaya muke bacci, kulla yaumi kashe mu ake yi kaman kaji. Manyan mu sai yawan alkawari da daɗin baki, mu ko sai dai mu dinga murmushi har ma da tafi. Abun da zafi, ya kamata mu gane duniya rumfar kara ce. Samun aiki yanzu ma wai sai kai yaron wane. I'm here to say the fact domin kowa ya gane. Idan muka ci gaba a hakan fa ayyawa ne. Muna ta faman gudu gashi ba mu da wajen zuwa. Hakika nasara sai tare da addu'a. Muna ta fama a rana, su ko suna inuwa. Yau kan biru kuna buhu don ba hanyar guduwa. Cin hanci da rashawa ta rinjaye ra'ayinmu. Us versus us, muna faɗa da junanmu. Government no san da sun dake suna kallon mu. Muna ta hirar canji ana kone kauyukanmu. Zaman lafiya muke bida, muke bida, muke bida. Addu'a muke, Ubangiji ka taimaka, ka taimaka, ka taimaka. Domin kai ne karfin talaka, talaka, talaka. Kashe mu ake, ga gawaki nan a kasa, a kasa, a kasa. Nigeria are passing through poverty at higher rate, insecurity at higher rate, trouble everywhere. Leadership from top to bottom, our members are neglected. People are dying. Go to hospital now. People are dying on a daily basis. They don't have money to pay their medical bills. People are being molested everywhere. Insecurity all over. If you go to Maiduguri, if you go to Yobe, if you go to Katsina, come to Taraba, everywhere people are killing. The aim and objective of the Nigerian government and the military is to defend lives and property. We are not defended, we are not protected. I want you to know that we are not happy with the rate of escalation of things in the market. Fuel scarcity, light bill, water. Okay, my people, una welcome back for this segment, this matter for ground. For this matter for ground, una know say sometimes I dey mostly do am alone, but sometimes I dey like bring one or two people to help me talk about one or two topic I wan talk about. And this time around, I get people wey been contest for the comedy challenge wey I been put. That is the comedy skit wey I been put last week. Last week, and they are part of the participants wey qualify. As in, they be one of the four people wey get entry for the competition. So I beg my people, make una help me welcome these two comedians wey don come join me for the show again this week. My people, how una dey now? Dey fine o. How una dey? Fine, we dey fine. Una dey alright, ba? Dey fine. Abeg, make we know who una really be. Make I start from you wey we know. Okay, I be Dimarine. Dimarine. Yeah. Okay, what about you? I be Leron Alfred, but you can call me Sugar Daddy. Sugar Daddy. So see who go cash out for December for their hand o. People who go cash out. Okay, very quick. Wetin you dey do? Apart from carpentry, because last week you tell us say you be carpenter. Of course, yes. Okay, apart from carpentry. I dey do some comedy skits. Comedy skits. You too? I be student, I dey do comedy skits, and I am also an actor. You dey act? I dey act. So you be student, wetin you dey study for school? Law. Law. I just graduated from legal studies last year. Oh, that's good. So you come, wetin motivate you to start comedy skits? Omo, since I was small, I just dey make people laugh. So I was like, "Eh, make I just give it a chance. Make I just try am." Make you just try am. And e dey work. Okay, now comparing our society today, wetin dey motivate you? Wetin be your inspiration for your own kind of comedy skits? Wetin dey inspire you? Wetin dey inspire me is when I went out, people will, as they will look at me. Some people will try to copy. Speak Pidgin, speak Pidgin, Pidgin. Okay. Some people will like to copy from what I'm doing. They go like to dey copy wetin you dey do. Of course, yes. Because e dey make them happy. E dey make them happy. As in wetin, from wetin you dey see, how you dey take get your comedy stories? How? Wetin you dey see, wetin dey motivate you to get your comedy? Sometimes I dey reason them. You dey reason them. If I just sit down like this, if I reason small, they go just dey come. They go just dey come. So wetin you go fit talk about your own line of comedy? Like wetin you dey try pass, which mean say you dey always pass for all your comedy skit wey you dey do? For now, sha, me, I no dey pass message. I just, anything that comes to mind, I just dey do am. Anything, like, even if I go out, anything I see for road, I'll just come back and do am. But I dey plan on something about abortion. So I wan try do am because when I dey school, omo, I know plenty girls wey commit this abortion. So I wan try do something about it from my comedy skit. Yeah. You wan use am take preach to people. Yeah. Now, make I come to the two of una for this question now. Okay. How una take see comedy skits for Adamawa State? May I start with you? Okay. Definitely, comedy skit for Adamawa State is very, very hard because you got to suffer. Because for Adamawa State, we no get plenty supporters, as in for Adamawa State. Everybody is on his own. But as time goes on, for now, we are seeing more improvement, and we hope more improvement is going to come. Okay, what about you? For me, seriously, I go follow wetin my brother talk. It's very hard. Because even me, that time when I start, a lot of people, "Ah, you, wawa ne fa, you're just fooling around." I say, "Let me fool around. No wahala. I go do am like that." But it's very hard. I say, out of 100%, I'll just say 30% of it, we are getting support. Because the rest, honestly, especially from our parents. From our parents. Most of them, they don't support us. Because even me, that time when I started, but sha, thank God now, they dey give me helping hand. So for how long you don dey do the comedy skits? For how long? I think it will reach like 2 to 3 years now. 2 to 3 years. Yes. Okay, for these 2 to 3 years now, like, how many followers you don get? For Facebook, I think I get, it's just huge. It's just like 1,000 followers and about in Facebook. Okay. What about you? How many years you don dey do this your skits? Nah, just 2 years. 2 years. And your followers? Well, my account got hacked, so I cannot access the page anymore. But my followers was 1,539. Okay. Wetin go be your message to everybody wey dey outside, wey wan start or wey don start? But, you know, most of us dey also look up to dem Sabinus, dem Macaroni, dem Bro Shaggy, and a lot of them when it come to skits. If you wan talk to young people now wey dey watch you for house, say, "Okay, see one thing I go tell you pertaining your skits before you start or as you don start," wetin you go tell am? I go tell them say make dem put plenty effort, because those people they are looking ahead, they are put much more effort before they bring wetin they dey now. What about you, my brother? Me, wetin I go tell you say nothing is too small. Because you see me, na this small phone I dey use. I dey do my comedy skit, na this small phone. The little data wey I get, na it I go use am. So nothing is too small. You can start with anything. Okay. For people wey wan follow you for your page, wetin be your account? Make dem follow you so that they go see your video. Tell them your account. Dimerin. Just Dimerin. Dem go Facebook, type Dimerin. Dimerin, yes. That's all. Yes. What about you? I no get page yet, but you can just follow me on Facebook, Leron Alfred Kerry. Leron Alfred Kerry. Okay, before we go, I wan thank una for also participating for the Laugh in Gilead Comedy Skit Challenge. And make una just keep pushing, because for those of us wey una dey look up to right now, when we start, there was no support, but we just dey push am, dey push am, dey push am, dey push am, dey push am until we don dey get some recognition for some kind of places. Make una no expect say someone go come from Lagos or comot from government house come tell una say, "I go support una." Yeah. The big support wey you go get na your own self, because if you no motivate yourself, even if money come, you go crash, because your eye don see money. So make una dey motivate una self. Very soon, people go begin buy the product. You know say before, they no dey buy pen. Of course. But somebody had to come make us dey buy pen, come see the importance of pen. Seriously. You understand? I no know who come change our mentality, say if you grow, you go dey use pen, you go stop to dey use pencil. But my people, congratulations, and I wish you people the best in your comedy career. Thank you very much. Thank you. Okay, my people, make we go come back, and then when we come back, I still get one more guest wey I go bring come for the show. But for the meantime, make we just go for the short break, bring up one of the guests as we connect with your area. Thank you, my people. We na Parrot and we be comedians. Chill out. Katsina birnin tarayya, Kaduna Taraba, tunda da Allah, Arewa kan zaka biya ni dala. Umma, karki damu ko, tunda dai na riga da na hita. Nawa kawai karɓar da wanda masallayin har ba za ka samu cikas wurin sana'a ta ba. Masana sana ganin matasa da kwanciyar hankali ba sana'a. Rashi kan kawo duk kubba ka shiga mama gaya karka da shagala. Ka wasu kasa nesa martaka, wata ran takan kau da barraka. Da shukuna, kwasa ya tanka kau da sunguna. Aya, samu ga mai nema, ishi sai da ruwa ko da kwai lema. Shiga da hita halal ga mai nema. A, to me kaɗo nake nema. Wanda abun da ke hana kanne da irin su Halima Repa, ya Allah ka dausa ya ansa addu'ar mu namu tafasa, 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 tafasa kai. Boji, boji, bo. Boji, boji, bo. Boji, boji, bo. Boji, boji, bo. Duk wanda na kama, nama na ne. Naman Isa, naman kura kai. Gani nan zuwa, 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 gani nan zuwa. Barewan Arewa. Isa ikon Allah. Ba wani waye waye wallahi. Aina. Muje. Port Harcourt. Muje. Arewa. Muje kai country kaf gaba ɗaya na ce muje. Kai, kai. Ɗan autan Jibraita. Woo! Lungu da boy. Barewan Arewa. Yeah. Bless. Jimana, bana sai na sami rabona, karya ne a bamu su doka. Prisoner ta buɗe kofa, matan direba ta haifi mota. Umma dan Allah ya ni, hukuma duk kuɗo saiti, gaba dai na nufa, kai duk mahasada a radu kan zan fasa leɓe. Abokantakan kaf ta ishe ni, tunda ba ta kawo canji. Ina fatan kin ji ni, ban da haka da duk wani ɗan jirgi. Alhaji Jimana Jimana, I'm no more among the regular, regular, running fast and blinding popular, popular. I got her on a crib of my raps, huh? I know you're mad, but I know that I got a better plan. Wallahi tallahi, it's something a lie. Your prophet is welcome, I so my guy. Haba my guy, har yanzu kana harkar na my guy. Zamani ta wuce tun I'm a guy. Na harka da kwaye don mata su koka rashin sani sarki dan yawa my guy. Ayayayay, fitinan ka bata komai wallahi. You can't never smile, try and you die. Lungu da boy, min haye dan kai, kai. Jinjirin jimeta ya zama ango. Na zama ango, jinjirin jimeta ya zama ango. Kai, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kai, alhamdulillah, jinjirin jimeta ya zama ango. Kai, alhamdulillah, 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 jinjirin jimeta ya zama ango. To, alhamdulillah, tafiyan dare sai da kula. Kai baka da hula kace zaka sai mini hula, baba, what's the benefit of life? Barni da Mohammed, my guy, this fella think that I can fight. Since I must die, I wanna get buried inside ice. No one know for na size, the super na jamu salayi. Kai baba, ai na ga bala'i. Amma alhamdulillah, karen bana ya koyi haushi. Kai jimana, jimaita kaf sun san da aikina. Bana bari a ci hakina. Gani guntu, gani hikima. Ga hankali, gani fitina, wallahi baba na na zama ango. Na sha mai dandam kamar na a wando. Ga sabon salo kamar ni ne rago. Girma ya zo dole na daina walle. Kai waka ne na zama ranka daidai. In Allah ya ega hip hop na ya bace. Umma da kande ai dole ku bace. Abokan banza in bar Hello, my people, now welcome back for this segment wey we dey call Area Connect, where you go fit contribute and where you go fit call, drop your comments and enjoy the show, because at this one, na me and una go dey do this particular segment. But for me for inside studio, I no go also dey alone, so that e no go be like say blanket no cover me for this cold season. Na so. My people, I get the winner for the competition wey we been do for Laughing Gilead season 4 adulthood comedy show. The winner of the comedy skit don join me for this Area Connect. My people, abeg, make una help me welcome Sule Eye Strings. My brother, how you dey now? I dey fine o. How your musical career, how your every every? Bless God. Abeg, make people themselves, make dem hear am for your mouth. Who you really be? Okay, na me be Isaac Sule, and then also known as Eye Strings. Eye Strings. Yeah. Eye Strings, na your social media handle, abi na just your nickname be that? That's my nickname. Na your nickname be that? Yes, sir. So, wetin dey motivate you for this comedy skits wey you start to dey do? Wetin dey motivate me na the success of other people. They also dey motivate me also to move ahead, because sometimes if I sit down, I dey watch them Break Jotter comedy, them Kenny Black, and I was like, ah, these guys, wetin dey push them go forward like that? So if them go reach that particular level wey dem dey, me too, wetin go stop me from not going to that place? For how many years you don dey do this comedy skits? By God's grace, should be, this is the second year, sir. Second year. This is the second year. Okay, wetin be your major challenge? For now, my major challenge is the camera and some of the gadgets to be used during the recording sections. You be student, abi you don finish school? No, I'm a final year student. Final year, wetin you dey study for school? Management technology. My people, na the country we dey so. Una hear am? You dey hear am? You see say you don dey turn comedian, skit comedian. Wetin you dey study for school? You dey this side. Wetin you dey do for society? You dey this side. But how far for these 2 years wey you dey do the thing, how you dey reason am? I believe say something dey front. Something dey front. Something dey front, yes. So you no go give up on wetin you dey do? No, I can never give up. Okay, for people wey wan follow you for social media, wetin you wan tell them make dem follow you? Isaac Sule. Isaac Sule. Yes. So for all social media, just go Isaac Sule. You go see this handsome man. Single or not single, or searching or not searching? Not searching. Not searching. Yeah. Your parents never begin worry you say make you marry. Okay, my people, for the topic for today, we say wetin you been plan to get before December 2022. Wetin you been plan to get before this month, December 2022, wey you never get? So before I go ask my guests for house, make I read few comments, and before I go open the lines, make una call, make I read these few comments wey dey here. Muzo Takobate, I have wanted my 2023 to start on a new slide when I finally get an iPhone for my skit making before this December ends. But as it is now, e choke. We no talk say I dey hope for a new phone. I no wan carry this phone wey I get use do Christmas. Yoga mat. This one na Sadiq talk say yoga mat. In fact, earlier this year, I plan to get it before the end of 2022, but then here I am still planning. Nira Joseph Fua say a new pair of slippers. This one wey I get, I don use am cut. Munira Mohammed, he say to start working. Weleke, he say I dey look for better money wey I go use buy Christmas gift for my pastor before Christmas go reach. Ha, Raphael, I dey hail you. Istifanu say, omo, everything to be renewed, even babe sef. Make I get. This guy get plan to change him relationship before the new year. No be small thing. Valeria Peter say, e choke. Job, new phone, true love, I miss my dad. This one say new good phone, Alfred. Jafaru Sunday say house. Peace say a new pair of slippers. Sarki Vincent say a brand new phone. Precious Usman say new phone o, and see me till now, no hope for having it. Maya Michelle say triplets. Be like say this one na married woman o, she dey plan to get triplets for this economy. Triplets. It is well o. Triplets, triplet. Even one wey we get myself, if you calculate their milk money. Okay, make I ask you, Sule. Yes, sir. Wetin you been plan to get before now when you never get? Wow. Though I been plan say by this time for dey serve. You for dey serve? For dey serve. So wetin happen? Na carry over? Because of this ASUU strike now. Okay, na ASUU strike. Don carry us reach this particular. Okay, that means carry over with ASUU strike now. Wallahi. That is by force carry over now. By force, by force kill. This way. This way. My brother, sorry, abeg. My brother, sorry. Sorry, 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 abeg. Those things dey only make us strong. No be say na just part of life. Hani Ezekiel say new phone and husband. This one dey look for new phone and husband. She no get focus o. She no get focus. Why you go say she no get focus? She for choose one first. She for choose one first. Why you go dey? And you know the most funny thing? She put phone before husband. Ah. She for put husband, then phone. Ah. She come put husband as second option. Ah. Abeg, wetin be your second choice of university when you dey write JAMB? Like say na ASUU. ASUU. Which one dem come give you? And some of these universities, if they see say you put them for second choice, they no go give you the admission. Yeah, they go say you don look down on them. Yeah, sure, sure, sure. But how you think about people priority for life? How you take think say people dey get misplace of priority? Because this one put phone before husband, the other one put phone before house, the other one put phone before job. So tell me how you go take balance this people inability to put one thing wey dey important first. Okay, my own be say whenever you dey look for something, you have to look for the one that is more important. Because you know people say you want phone before house. How manage? You get phone, you no get house, where you wan stay? Where you wan dey get light charge am? Where you wan stay? Eh, na true sha. But this one wey been think say he go get new girlfriend before the new year. Make I ask, is it that people dey plan say before the ending of this year I go don do two relationship, or before the end of this year I go don change this babe? Abi how? Abeg help me. The problem with this our guys of this generation now be say dem dey no know wetin dem want. Their own be say make dem chop clean mouth, na be their own issue. No just come dey play with people daughter just like you come, you carry this girl come, you carry this girl go, haba. So mo talk true. Sorry, but mo talk true. For your relationship now, how many relationship you don, tell me true? How many relationship you don do? Na just three. You call three just? Just three. You don reach 30? I never reach. You never reach 30. I don do three. Like, though I dey with the third one. Oh, you dey with the third one. Ah, gbe, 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 gbe. I dey with the third. Make I no call Mr. Aaron. Discussion shall not be continued. My brother, me I lost count o. Me I lost count. Okay, make I read you this comment. Okay. I wan get married and born children, but this one no come dey possible for the person. This one na young man. Then this one na Emmanuel James Vandi, wey say to leave Nigeria, go abroad. Then Ibrahim, sorry, Abraham Buba come say second wife. Then Lazarus say job. Patience say new phone. Destiny Man G Galadima, e say car. This one wey talk say to leave Nigeria, go abroad. Abroad. Are you telling me say abroad better pass Nigeria? So it depends o. Okay, how? It depends. Yeah. How? It depends on wetin you wan go do for the abroad. If e be say wetin you wan do for there, you no fit achieve am for this place here. But then they talk say, okay, this one no pure for Nigeria. If I comot, e go pure. But we never see. Make we dey talk true. We never see where some natural disaster wey dey that place no dey our country, and then we still see homeless people wey dey for that place still dey here. So make we really, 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 really check am. Wetin oyibo people get wey we dey rush wan go wey we no get am for Nigeria? Wetin? Abeg name me one. Ah, I doubt o. You no doubt. You doubt. If na actors, we get better actors here. If na skit makers, we get una wey dey here, wey dey make us laugh. If na any wetin una dey go look for outside country wey we no get, we fit put head together, work am out, and e go pure. Sure, sure. So now, babe, you now when they say sure, sure now, if they come give you visa now, you go return and give me say you wan remain for Nigeria, abi how far? Quite sure if I dey, dem carry visa give me, I go just go. But beside, if I wan go that place, I have to get my own budget and plans. If I go there, no be say I just go sit down for there. Dey look the people wey dem give me visa, abi dey look the people wey dem dey there. If I go that place, wetin I wan do for that place, wetin I wan achieve for that place, wey go make me make I no dey dry up. Because I know say definitely if I dey go that place, they go find small thing give me for hand, I go take hold. But if I go, if I stay, how long am I going to stay there? And wetin if I go there, I go, wetin go dey sustain me? That period wey I go dey there. Okay, now for the issue of wetin you no get before 2022 December ba, wetin you think say fit cause some of this delay for people wey don already get plan say, okay, I wan get this, I wan get this, and dem no come get am? Wetin you fit say, okay, na the major delay? But sometimes finances. Finance. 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 Money. Money. Ego, ego, kudi. Money. You get another one for mind? And then sometimes lack of focus dey cause am. Lack of focus, no. Focus. If you say, make I go market, go buy this particular brand of cloth, you reach there, come see that one dey higher than that one or better than that one. Say, kai, before you get am for your mind, say, wetin I wan achieve. But as you go there, you come go do change of decision there. You go change your plan for that particular place. So you see say you never achieve wetin you want because you talk am for your mind say, see wetin you wan get, see wetin you wan get, see wetin you wan get. You go relate am to car now. Talk am for early this year say, I wan buy Lexus. So before, when the year dey go, dey go, dey go, you come go market say you wan go buy Lexus, you come see Lamborghini. So understand, you come see Lamborghini, you come change am. But for your mind, you say, I wan achieve Lexus before the end of this year. But you never get am. You never get am. Never get am. My own, but make I just talk small because time no go too dey our time for us to go that deep, deep. But make I just pick this first one when you talk about money. Yes, money na one major thing wey go fit make some people no fit get one or two things wey dem don plan to get before December 2022 when dem no get. Okay, focus. I agree. Because most of una go see say una friend don buy new shirt, una wan go buy the same new shirt. Well, you lack focus when you know say your problem no be shirt. Your problem na to get house or get job. You go dey do one or two things because you wan do wetin your friends dey do. You dey lost your focus. Maybe na the reason why you never still get wetin you get. Then abeg, una go permit me make I add this particular one. Laziness. Sure. Sure. Laziness na one of the reason why most of una never get wetin una dey hope unto. Because under laziness, I go fit add procrastination, I go fit say, okay, loss of focus, I go fit even say you yourself, man, say you no even get plan for your personal self. Sure, sure, sure. You go sleep for your bed. When people dey go outside, go dey look for work, you go dey sleep for your bed, dey pray, dey hope say one destiny helper go comot come help you. Your destiny helper too dey pray make God help am o. Now, laziness in the fact that say you go see people dey comot go look for work, you go dey look for how they go go work come back, make you go enter their house, thief am, or make you go thief their phone, or make you go do something, get your quick money. You wan cut me soap, my brother, cut me soap now, show me the way, show me. You know how I take get the soap? You know how I take get the soap, my brother, thank you. You know how I take get the soap? But you go dey say, cut the soap for me, cut the soap. And this thing, our young people, na im dey suffer pass. Because you know say our parents, somehow dem dey always survive because they go make sure say farm dey, get other income. But young people of this generation, like MMM, if they no get white collar job, if they no get NGO job, they are too big to even do provision. But why? Sule, why? Why be say our generation like quick money? Why? Some dey go to the extent wey they go dey do yahoo yahoo. Yahoo yahoo, young people, young people. You wan live fake life, you wan live big man life. I know say na una wey dey cause us for this trouble. Una wey dey social media. Una wey dey, na dem dey cause us trouble. See them here. Because una go see them dey act drama. Una go think say na so their life be. Sure. Una wan catch up with them. Una go just go one comedy show, una go see them dey spray money like this. Woo! Una go say, "Omo, one day, me too, I wan spray money like this. I wan chill with the big boys. I want to run kitikiti. I want to run katakata. I want to drink water and fit drop cup." You go put yourself for trouble. Okay, now, before I tell you the other way, make you help me advise people wey get career, wey been dey think say they go achieve bigger than how they wan be now, but they no come get am. Wetin you go advise them? Okay, my advice for them be say, any career wey you get, number one, wetin you go do be say make you dey consistent with everything wey you do. If you be musician, no think say you go just blow one day like that. E no dey happen. So you have to start from somewhere before you get to somewhere. And so if all like us wey dey do both comedy and the music join together, we know say God dey help us. Consistency na be the key word. And then laziness, remove laziness out of, just comot laziness from the budget. Once laziness is inside, sorry, you no go achieve wetin you wan achieve. That's just my advice. Focus. Focus. So Sule, thank you very much for coming to the show today. I appreciate you for sparing our time, and then thank you for participating in the comedy show. Anywhere you see opportunity to dive in, abeg, no be only him I dey tell, make you dive in. Make you no tell the naysayers. People go dey tell say, "No, e no possible o, this one na Lagos people." No, anytime when you see anything, abeg, dive inside. And if you know say your friend dey do one particular thing, make you patronize am. Sure. Make you no dey expect say na politician go come help us or government or somebody. If you know say you get event, you need MC, and you know say MC, one of your friend na MC, give am. One na decorator, give am. One dey do teaching, you open school, give am. See, when we dey encourage ourselves like this, you go see say the small small money wey dey come, everybody dey enjoy am. Sure, sure. So my people, and for the last thing before I say thank you for watching the show, my people, learn to be grateful, even with the little you have. And that brings me to the Laugh in Gilead. This one na pictures of my just concluded comedy show on Sunday, the 4th of December. Una see the show. Thank you very much to everybody wey support me. Thank you very, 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 very much. The show was sweet. It was one of the best we have ever had. Omo, see my big head for back. Thank you to everybody. If I begin to call name now, before I know, I go call plenty people name. Yeah. But thank you to every, omo, this comedian wan kill us that day. Thank you very much to everybody wey support us. Everybody, all the outlets, all the vendors, all the individuals, the honorable members, and everybody. Ah, above all, thank you, Gotel Communication, for supporting good talent in Adamawa State. Thank you very, very much. My people, this remaining few weeks of the year, just thank God say you get mouth to talk, you get nose to breathe. Just thank him for even the thing wey you no fit get achieve, for staying alive till this time. Just thank him. My people, we go see you same time next week. My name na Parrot. You still fit call me Parrot. This one na Area for TV Gotel. Abeg, mind your business and cut your coat according to your material. Thank you, my people. I go see una same time next week. Oya now, me and Sule dey say bye bye. Make una enjoy una weekend. Bye bye. My brother, thanks for coming, man. I appreciate it. Thank you. How to end it? E dey happen.